arst'anima, ukaxa micrófono, jay ukatwa arst'asiwayäta, waliki, khitinakas purt'anipta, jay ukhamat suyt'apkiw jupanakaxa, suyt'apkiwa, yast katuqt'añäni, jilata Néstor kamisaki, jallalla, hermano. Hermanito, buenas tardes, hermano. Kawkhats purt'aniwayta, jilata? Nayax purt'aniway provincia Pacaca, tercera sección municipal Calacoto, ukhat comunidad Lupirana. Waliki, waliki. A ver, jilata Néstor, kunas wakisi arst'asiwayaña, a ver, arst'asiwayam, arst'awayam, amuyt'añach wakisi, jan ukax, a ver, kunas wakisi jumankiwa? Mä juk'it janiki waliti, ukan qamaklar qamasit waliki, pä achakun, kayuni achakun mantxatan utar akax agosto, final de agosto, septiembre. Ukat jutayät, ukan jut, ukat apnuq sasasxayät, jaytxpan ukat apsusiwatana, isinak apsuwatana, away apsuwatana, qullqan apskatänat, qullqiw 30000 bolivianos, jani apskatänat uka. Uka jak'a lunthataki jichhax sum yatxatxta, khitis ukaxa yatxt jichhax uk qhanañcht'añ munta, sutipa. Aka medio de comunicación ukaxa janiw wakisirïkit, jilata Néstor. Ya. Jumanakama uka jan walja askicht'apxasmax, ukat. Jumax sasmaxa, ukax satawa delito de difamación. Jumax juchanïsmax, kunat liyirjama. Liyinxa uka jumax radiot sätax sutipxa. Akhama uka, o sea, se llama delito de difamación. Ya. Mä jaqiruwa t'unjta, p'inqa tukuyta, yaqha jaqinakax janiw kun kawks jupat yatiñapäkänti, jichhaxa 20 provinciapachaw yatxi sas, jupax mä abogado katusispaxa, ukat jumaruwa kutxatiristamwa. Antisasa, kutt'ayxiristam, jan ukax yaqhach, a ver, ukham arst'asiwayañän, jilata. Pasirin sayatxa, kutt'ayanxpan, janiw kunas suts arskäs, ni kunas yast. Ukhamaki jani sayat, jani jichhakam apnuqit, ni kun yast. Ukatay sutip arsuñ munta. Ukat arsuñ munta. Ya, pero, jilata Néstor, jupa, uka jaqixa, abogad katusinix. Un proceso te puede iniciar, ¿no? Ukat, kunas juchaxax sata. Una difamación radio, por un medio de comunicación, sasaw siristamax, ukat. Akaruxa jutaspawa, jumax inas sasma, janiw na jiskt sas, ukat. Con una orden judicial para que dé esa grabación, y hasta radiompacha jan walir mantsnaxa, sin motivo. Pero, a ver, yaqhanakamp jaqhatt'awayama, autoridadanaka uka utji, autoridadanaka ukhama jan walinakxa comunidadan askichapxañanakapa. Uka chiqan chiq kapasa akax mayamp mantir jall, ukat chiq qhanañchtir jut. Uka comunidadankirix cuidasipxpan. Pachpankaki uka lunthata jani jayäkis ni kunas. Pachpankaki cuidasip pasirinakat. Yat ist'apin yat chhaqiwa ch'uñu kuna isk'a viscanaka kuna utaru mantatancha kuna. Ukham cha uka askatpawa, entonces cuidasipxpan, jan ukham sipxpan, uk descuidasipxpan. Ukan sum uñaqirit, uka qullu patarakat uñch'ukirit, kawkharus sari, jak'arus sari, jayarus sari, ukat mantirit, uka jayast, utapatjam apnaqt'asit, entonces, cuidasipxpan, ukak sañ munta. Jan mayamp sarnaqa, ukham apnaqañpatak, situti, situti, ukham apnaqaskakinaqa, mä autoridad sarxaxa, ukan yast istxayat. Uñjirax más o menos utjiw yast, utat saraqirax uñjatänawa. Uka lunthataruxa. Uka sum khitis, uka, pero utap tuquru mantawa. Ukat uk qhanañcht'iri jut'is. Ukar qhanañcht'iri jutawit, hermano. Gracias, hermano. Waliki, waliki. Jay ukhamaw jila kullakanaka, aka wakichäwixa, amuyunakas arst'asipxañäni, jay ukapi, lup'iwinakas, a ver, kunas problemas, necesidades, may maya utjaspaxa, jay uka. Yaqha jilaru katuqt'añäni, akankarakiwa jilata, walik, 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 jilata, jikisiñkam.